Ahaṃ vandāmi bhante. Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyā māsalavaggā āgataṃ pāṇātipātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye katamehi catūhi pāṇātipātā hoti, adinnādāyī hoti, kāmesumicchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Paṭhamaṃ. Idāni pana musāvādasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi musāvādī hoti, pisuṇavāco hoti, phusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, phusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Dutiyaṃ. Idāni pana avaṇṇārahasattaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi ananuvijjā appariyogā hitvā avaṇṇārahassa vaṇṇaṃ bhāsati, ananuvijjā appariyogā hitvā vaṇṇārahassa avaṇṇaṃ bhāsati, ananuvijjā appariyogā hitvā apasādaniye ṭhāne pasādaṃ upaṭṭhanseti, ananuvijjā appariyogā hitvā pasādaniye ṭhāne apasādaṃ upaṭṭhanseti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi anuvijjā pariyogā hitvā avaṇṇārahassa avaṇṇaṃ bhāsati, anuvijjā pariyogā hitvā vaṇṇārahassa vaṇṇaṃ bhāsati, anuvijjā pariyogā hitvā apasādaniye ṭhāne apasādaṃ upaṭṭhanseti, anuvijjā pariyogā hitvā pasādaniye ṭhāne pasādaṃ upaṭṭhanseti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti. Tatiyaṃ. Idāni pana gottakarusuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi gottakaru hoti, na saddhammakaru, maggā karū hoti, na taddhamma karū. Lābha karū hoti, na taddhamma karū. Sakkāra karū hoti, na taddhamma karū. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhāvaṃ nikkhato evaṃ nirāye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhāvaṃ nikkhato evaṃ sagge katamehi catūhi saddhamma karū hoti, na kodha karū. Saddhamma karū hoti, na maggā karū. Saddhamma karū hoti, na lābha karū. Saddhamma karū hoti, na sakkāra karū. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhāvaṃ nikkhato evaṃ saggeti catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.